Оьрсийчохь тахана дуьйна болх бан доладелла социал машанех долу керла федерал низам. Машанийн долахойн дезар ду лаха а, блокаш хӀитто а махкахь магийна йоцучу контентана. ХӀинца дуьйна машанашкахь магош дац оьзда доцу къамелаш гучудовлийта а, магийна йоцчу митингашка нах арабовларе кхайкхамаш бан а. Хьалхо болх бан доладелира Оьрсийчоьнан Ӏедало дукхачу хьолехь Роскомнадзорана хетачуьнца йогӀуш йоцуш лору экстремизман материалаш араяхар доьхкуш долу низам. Ӏедало магийна йоцу тексташ дӀаяха реза ца хилча, сайтан долахочунна гӀуда такха дезар ду 100 эзар сом барамехь ларахочо, я 3 миллион соьма тӀера 8 миллион соьме кхаччалц, нагахь машин я видеохост долахо цхьа хьукмат елахь. «Коммерсанто» бинчу хаамца, низам шозлагӀа а дохадахь, долахочунна гӀуда тухур ду цо шарахь доккхучу рицкъан 20% барамехь. КӀиран дийнахь кхо вахархо лаьцна ГӀалгӀайчохь тӀемалошца зӀенехь хиларх йолчу шеконца. Ницкъахойн версица, Хашиев Адам а, Джандигов Ислам а, Джандигов Къурайш а хила тарло Росгвардин белхахо Алиев Увайс вуьйш дакъа лаьцна. Талламна хетарехь, 2020-чу шеран марсхьокху баттахь ГӀалашкан гергахь байинчу тӀемалошна гӀо деш хилла цара. Оцу кхаамо шайн машенашца дӀасадедина тӀемалой. ГӀо латтийна царна юучунца а, ахчанца а, аьлла хета Ӏедалхошна. Вуьйцу кхоъ лаьцна талламаш болош дӀавигина Буьрий тӀе. Ша кеста шегара дарж дуьту аьлла, масех Telegram-канало баржийна хаам эладита бен дац аьлла Кхарачой-Чергазийчоьнан куьйгалхочо Темрезов Рашида. И хаам бина цо тахана Черкесскехь ша еллачу пресс-конференцехь. Жоп доцуш дитина Темрезовс шега ша кхозлагӀа а даржехь виса дагахь вуй аьлла дина хаттар. Даржан хан чекхйолу марсхьокху баттахь. Нагахь санна президента а, бахархоша а кандидатура къобалъяхь, болх бийр бу кхидӀа а, дукха бу регионехь бан беза болх, аьлла политика. Темрезов Рашид, Нохчийчоьнан куьйгалхо а санна, уггаре дукха даржехь Ӏачу регионийн куьйгалхойх ву. 2011-чу шарахь веана иза Кхарачой-Чергазийчоьнан куьйгалле.